Ye orang demetan wi dia. Kalau motor nggak bisa kan? Nah, sepeda, Kalimantan. Sepeda gunung. Nah, ini saya sudah mulai kenyering-nyering ini. Coba lihat ke bawah. Wuh. Wah, dalamnya. Astaga. Dalamnya. Wow. Saya girang kemotoq saya kalau melihat kedalaman ini. Mau nimproh saya. Hah? Engkau. Nah, ini ndeq dah perhatian, iya, perhatian pemerintah deh, menyambung nih. Yang ini, dulu ini yang membuat jembatan saya tidak tahu, apakah DPR atau siapa, atau pemerintah saya nggak tahu ya. Masyarakat lagi nih deh. Oh, angkaq anu lah. Ndeq anu jari, ndeq pemerintah jari, masyarakat lah deh. Nah, tokoh masyarakat. Dia menggerakkan. Jembatan ini adalah peninggalan Muhammad Rais. Muhammad Rais. Bangsa. Jadi saya mengharapkan untuk pemerintah. Hah? Tahu mah. Araq. Semoga Bapak Bupati diberikan, apa nih, keindahan alam ini. Ambil batu tie. Lemaq geleteh, lemaq. Iya. Eh, tinju. Wah. Bawaq sekali ini dalem. Bawaq sekali dia ini. Lagu. Enggak, soal. Har, apa nih, har yang itu nih? Bani ngengat anak kerja. Kira kemarin nemproh te, lamun tinggal laluq no. Kembeq nape paran ah? Jika ingat dalem nu milik nih. Ye siq pola kuase laeq endah ne, siq kode. Anu, kena mani, lemaq ke anu, ah. Ke anu, lah. Mantap, kan. Lagi saya, kalau aku, ah, jari kita balik dulu. Mantap, ya. Wow, itu jelas. Ini perbatasan Lombok, perbatasan Sumatera Barat. Tapi menurut kerujuk mau nan. Oke, kita lanjutkan turun lagi. Oh. Enak Mustamin Jepri. Jepri nak anu. Oh, tinggang ngono. Oh. Ngeri sekali. Aku ada nemproh langan tu Jepri. Oh, tembus deh. Tadi dia batu sih nyempeal, kosong pelot. Nih kan nih kamera nih. Kamera. Petang mana nih? Tentang atas petang. Oh. Ganggu, apa bahasa naik nah? Ganggu. Ini ganggu bahasa naik tuh. Astaga, nyupak baru nyuting. Telepon si Mado no. Hah? Nah, ni jaq abis telang batu telang ameq nyontlak nen basaq doang naem tie. Gagal deh. Jangan datang dia mati. Apa tu? Itu, pakai anu, keren ni. Weh, aran rawan no. Kita nambah. Cik, anu, Alif. Bang Wai. Anak mau dua dia, mau dia. Bau no. Gantungan empaq beleq no terus kanan. Ndeq bau sangah pegeriq ndeq bareh, Bu. Taek malik, boleh empaq beleq no, lepas malik. Sentak terus. Bau. Ambil jambe dua no ja, telu no. Astaga. Kita lanjutkan ke sebelah timur. Sekarang terlibat. Oke. Hah? Ombe. Kita lanjut. Liwat nih. Ya, wah, lah itu nih. Bilangan. Ha. Hei. Kita bekerusuk-kerusuk. Aduh. Iya, wantah apa ni? Ke gunung. Oh. Oh. Selalu ngerokok endah ni. Mati lelah lalu. Kos. Oh, ayo dia berlari balik. Kah ke bani jok gunung jaq ni jap. Oh. Ini kau geris lah. Ini lah baru nih. Ini dia yang tadi menuju ke jembatan. Masih tinggal selangkah. Kita sakitkan diri. Kita pesakit nih. Lelah, Norina. Aduh, anu aja. Kuntina anu ke bawah. Malik nyambung. Hah? Oh. Ini semal. Poin peteng nah ni kan tuh. Hah? Tuh lah, saudara. Dalam. Dalam. Oh lah, lah. Saya baru. Tak ngawak ke gunung-gunung. Lelahan sini dah ke gunung. Eh, pendeta lah, ngan mana tu? Nah, nyampe dah lorong. Ini kita sudah nyampe di Menceh. Menceh, Sakra Timur. Tadi kita di Penutus, Sakra Barat. Nah, ini kita di Menceh, Sakra Timur. Kita mau ke MCTV. Kita mau ke rumahnya MCTV. Kawan. Perempatan masjid nih. Tiga masjid. Tuh, doang nasar nih. Konten deh.